Tipra Mothani luajimung bai Sabroom Division ni Kaladepa ADC Village nokhlao kaisa lukuthum panda songchajakha. O pandao phaimanjak phaikha Deputy CEM Animesh Debbarma, MDC Umashankar Debbarma khobwi MDC Debjoy Tripura no karwi phaimanjak phaikha division ni kubun adongrok. Bubagrani thansani lamano mukthang khainani bagwi kubuni bodolni bororok jesa phano kok khene khana kok sila tonglaithun. Chini kubuni lamao eba Tiprasani bagwi o Greater Tripura no chwng joto Tiprasarok thansa khlaikha hwnkhe daktino manai hwnwi lukurokni bwskango sakha Deputy CEM Animesh Debbarma, MDC Umashankar Debbarma tei MDC Debjoy Tripura akosong. Tei tini ni o pandao phai manjakjak Kaladepani village chairman ebong Karbook district YTF ni secretary Mwsang Ranjit Tripura, bono sebe kawi bini aswk phaijagano koboni bagwi. Thangkhe ang kok thangwi thangnai. Ani bo haino Debojit no mai ta chari di hinwi ang sakai. Mai chakhai thuna muchungo. Ahai phano aswk khe mai charikha. Tok bahan tubukha, wak bahan tubukha, pun bahan tubukha. Kuno tan kaham khe chai maliya, joton chakha. Chini takhuk Umashankar sao, "Dada, tini jomok de mansino sido." Khe tangwi, mai chaphuru jomok ri chai sipkha, boktita te jomok lakha. Balo jomok ri, kaham khe sama bai bono belai hambai. Chwng belai tongthogo, chini dophani borok rokno thumsa khe nukhe chini bwkha belai tongthogo. Ebong Kaladepao mono puila ang Animesh Debbarma ang agi kuno somoi boktita riphaiya guna, Debojit. This is the first time Kaladepa phai ang boktobyo ma rwo. Norok ano oneke YouTube o nugo. Chini oro Debojit ni aro mai chai tongphuru khoroksa chini bukhuk sao, "Sir, nwng khub kaham khe sa di tini." Kaham khe sanani kok kwrwi hai, ja sao bwkhani kokno sao. Chwng ADC haphango achukmani, mo ahaino chwng achuk manmaya. Maharaja Pradyut Kishore ni leadership o chwng kwbang andolon khaiwi, kwbangma songram khaimani bisingtwi ADC ni haphango ma achuk khai. Norok pok thangya guna ADC election ni swkang Maharaja Pradyut Kishore Debbarmano porjonto bono Mohanpuro chwngno kebengnairok akromon khaimani kokno chwng pok thanani kok. Takarjolao bono attack khlaimani kok chwng pok thanani kok ya. Proitekta chini warriors samung tangmani bisingtwi chwng tini ADC ni haphango achugwi mankha. Bini bagwi Tipra Mothani pokho theke, Maharaj ni pokho theke, Kaladepa tei o amchaini borokno chwng belai belai hambai yapharo puilano. Chwng thansa ma tongnai, thansano chini shokti, chini Bangladesho ang oro phaikhe swngkhai. Bangladesho chini borok bai chwng kok salai de man. Debojit sao border o thangkha hwnkhe chwng border ni ayang narni borok bai yang narni borok rok chwng kok salai mano. Chini Kokborok sanai chini borok ayang bo tongo, yang bo tongo. Khowai o bo chwng nugo Bachaibari. Ayang o Srimongol, Bangladesh ni borok rok bai chwng kailaio, borlaio, thanglaio, chini kwbangma borok ayang narok lai thangkhai. Chwng nugo Assam bo chini borok tongo. Tini aro EM lai tongo, MDC lai tongo. Mizoram o chini borok tongo. Kwbangma jagao no chwng Kokborok sanai rok tini pisarjak wngwi chwng ma tongo. Bono uansugwi chini bubagra bo chongkha je sara prithibi o chini borok jekhanei tongo, a borok rokno thumwi chwng Greater Tipraland ma khlainai. Ebong bubagra tini bo proitekta jaga bini boktobyo rwkhe bo sao, je Greater Tipraland se chini thinangni ekmatro choba wngnai. O chobano chwng success khlainani bagwi 2023 no ma nainai. Tini oro onek jubok rok bwchalaijak. CPM ni onek khunju rwui chwngno kok khwnanai kwbangma CPM borok tongmano. Ei dekho Tipra Motha 2023 ni nirbachon no nai se jatino borok thansa wngdi hino. Mo kokno norok khwna tongjakya phano kisisa sukrubui ma sanai Maharaj Pradyot Kishore Debbarman ji chini tamungwi 2023 porjonto jatino thansa tongdi hin mo kokno chwng ma bujinai. Mo kokni ortho omo 2023 nirbachon phai tongo. Wansani bodol rok, jatiyo bodol, nini oro BJP tongo, Congress tongo, o dol rok chwng bai alliance khaina nainai. Borok bagwi khe jati sotta kono bepar ya, chini borok bai khe chini ha, chini borok, omo se chini kotor ai. Wansa rokni khe khomotar poriborton, Manik Sarkar chai thangkha, Manik Babu ar koto thokaiben, ami ekbar thokamu hwnwi borok khomota swlainai man chai se. Chini borok bagwi le aboya. Chini borok bagwi khai bwrwi rape khlaijago kuno bichar kwrwi. Nok sekjago nokni bichar kwrwi. Lama tini phuarjago, nok hokjagwi thango. Chini chwng nok maya chini kuno bichar kwrwi. Agartala sohoro rickshaw driver bai chini borok bujago, aboni kuno bichar kwrwi. Kintu chwng borok borokno jodi yak tisakai, police, military, TSR rohorwi kakrubwi nini nogono bui oma oba khe bui tlango, chini bagwi kuno bichar kwrwi. Monono hwno chini jati sotta. A jati sottano rokha khainani bagwi BJP, Congress kuno bodol chini yar ya, chini dusti ya. Je bodol chwng bai Tipra Mothani Greater Tipraland gosenai, a bodol baino chini ata tongnai. Otherwise, brother, nini BJP nwng khai tongnai, ani Tipra Motha ang khai tongnai. Moni bagwi se bubagra sao, 2023 jatiyo dol chwng bai kok sanani jora, a kok saphuru chwng. Norok sinabne nok oro yang chilio khana rok tong, Sipaijala thangkha kebo. Kuno obhoyaronyo thangkha norok park o. Singho rokno norok nuknai. Chiriyokhana bisingo singho rokno nainani bagwi Agartala ni Sabroom ni kwbangma wansa rokbo rang gwnang rok phai ticket khaisi Sipaijala bisingo habo. Kintu a singho jodi pinjrani phataro nokhor phaikai, bwrwinobo warnai, chwlanobo warnai, Tipra nugwibo warnai, wansa nugwibo warnai hai se. Singho very danger hai se. A singhono jodi chwng sikol bai khai mankhai, ticket khai rang ajibo chai mano. Obo haino BJP, Congress singho hai danger. Borokno jodi sikol bai khai mankhai, chini Tipraland chwng adai khai mano. Ar singhono jodi sikol bai khai maya khai, NC Debbarma, Mebar Jamatia tabuk yakung warjak, mokol warjak, IPFT daily singho bai chajak. Chwng saka NC Debbarmano agi. Mo BJP le singho hai se. Yong mono le chwng sikol bai ma khanai. NC Debbarma aphuru sao. Ang saichung mal bo bai. Bo saichung man tongnai. Ha? Bijoy Rangkhol, Animesh Debbarma, Jagadish. Noi round meeting khai NC Debbarmano saka. Mo chini jatini bagwi sujuk. IPFT ni mo andolon Greater Tipraland ya phan Tipraland ni andolon. Omo jati thansa wngmani andolon. Pal khai chwng pal miliwi BJP bai jodi chukti boddo babe 20ta seat o 20ta jidi khai tini BJP 24ta 25ta o atkokjak tingwi Biplab Babu mukhyamantri phano a sikolni chain khai chini yaphao tongkha mo hai se. Biplab Babu berai mangla khamo, chini kok sara singho ada chai mangla khamo, karon a chiriyokhanani ranger, a forest guard chabi gwnang khai chwng wng khamo, singhono ada rinai chwng se wng khamo hai se, NC Debbarma bo mani biyai. Bini bagwi NC Debbarmano somman rwui sao, nini a lama sitrao chwng tei himliya, bubagrani lama tangjak Greater Tipraland, a thansani mario se chwng himnai. Bini bagwi onek borok ang sao, "Sir, CPM rok ba tawaisa party office poriskar khailai se, aro mailyo dan rok sohid rogo khum boklai tongbaikha." Ang sao CPM no ta kiri. CPM no chwng kirinai? CPM no ba Tiprasa rok parliament nirbachono bo, ADC nirbachono bo ahai klai bamsai uklok twi khida rohok hai se. Ar abono a Jitendra Chaudhary, ang Jitendra Chaudhary ni birudde I have no personal enmity against you, but I have so much enmity for your party. Jitendra Chaudhary no 2009 salo CPM ni rajyo sompadok snamdi hinwi dabi khainai a borok bumung kha Animesh Debbarma, ang dabi ma khaikha aphuru. Aphuru CPM khomota tongo. Manik Sarkar mukhyamantri, Bijon Dhar onek bochor rajyo sompadok wngkha. Keno apnara Jitendra Chaudhuryke rajyo sompadok hote dilen na? Ang aphuru proshno khaio, nini TV association hall theke. Aphuru kintu Manik Sarkar song, Manik Sarkar khaklap kuchuk, Manik Sarkar ni Punjabi istari rijak, aro jodi yongsa kutsa bakhai kaslewi hai se khlaio hai se Manik Sarkar ase dress kaham kani pakokjak. Manik Sarkar asta bolo boktita rwya phuru, বামেরা আরো 50 বছর ধরে ক্ষমতায় থাকবে, kintu 6 mas pore khaino Tiprasa rok Manik Sarkar ni talkao gusi rwi saka, Manik Sarkar tumi bad, eibar amra BJP anchi, BJP paikha hai se. Nwng a jora khai Jitendra Chaudhary no rajyo sompadok banok maliya. Tabuk CPM Khowai-o sara Khowai CPM office tala, sara sodor CPM office tala, CPM office mane tala. Kichu se kwrwi kha. A jora khe Jitendra Chaudhary saka, "যাও জিতেন, এইবার তোমার শহীদ হওয়ার দিন আইছে, tala khulugwi nwng bwtharjagwi di thangwi de, tabuk khai oro sompadok chongwi di khai." Norok sal, Jitendra Chaudhary ki ma manlak sino? Ha? Jitendra Chaudhary no jubok rok jodi gherao khai 100 jon jubok jodi swngkhai, nini 35 bochor sasono nwng tam khaikha? Jitendra Chaudhary mai kono kabui ma sanai, ano khoma khaidi, chwng kun khaima langliya hai se. Ha? Chin borok jaga segrika. Ha? Borok rok muya phal chanai rokno chwng muya phal riya khaikha. Bol tang chanai rokno forester bai rom rikha. Chini borok bagwi khomota chwng kasukha. 27,000 bekar no Manik Sarkar bai miliya ang chakri riliya. Abo da sanai Jitendra Chaudhary? Jitendra Chaudhary ni sanani kichu kwrwi. Bono sadi Kala Depa o phai boktita ri phai di, chini boktita phirok phai di. Bo phirok phai rak lak. Karon bo bo siwo CPM ni Manik Sarkar song je chabi ri rohorkha, "যাও জিতেন, তুমি তালা খুলো।" Bo a tala khulokna bo bo thangya. Thangphano horo phainai. Hor di boro hai se. Kintu chwng sao CPM rokno a din thangkha, hor di boro phairi kosom thuklubwi bibinno ugroponthi bumung rwui chini borokno sikriwi vote nahamani CPM a din thangkha, chini YTF ni warrior rok atura twi bwchai tongnai se. Waisa bai phaikhai talka waisa ba thap. Tei kebo aron bwchai maya. Takhuk rok chwng onek satokjak. Tamo tong nini mo Monu Bongkulo? Tamo tong mo Sabroom bo? Kichu kwrwi. Thajingo chini takhuk Uma Shankar saka. Chini Tiprasa rok sudu duniyar mojdur ek hok nitir mojdur no chwng gwnang snam rwkha. Chini borok tam mankha. Tabuk chwng Tipra Motha khomota phaima pore khai MLA montri no khusi khlaini kwrwi khai je chini borok. Sabno khus khai, EM no khus khaio. MDC no khus khaio. Nongo elakani MLA sabo, tamo bini bumung? Prabhat Chaudhary. Prabhat Chaudhary no kebo muitu khainai kwrwi. O somogro nini Sabroom o elaka o hoi Debojit Tripura no puisa painai. Ani buman mokol hamya, ani yak hamya, ang chikitsa khaijakna nango. Bibinno complain, bibinno kichu. Chwng MDC, CEM, Deputy CEM, EM rokno no phai sabai tangwi. Karon chini borok nuhurkha. Mo MDC rok, mo EM rok, 5 mas ni bising se je borok rok IPFT 3.5 bochor Tipraland dabi khaise, Great Tipraland ni bill pass khairikya. Chwng 5 maso se Greater Tipraland. simi pathok rok nai. Abo se boron bura rokno thumbwi tini YouTube channel o sario. Bonga Tipraland bill pass khaimani borok Rajyopal ni thanse rohorya ko. O parliament o se bill pass khaimani abono rohorya ko. Ang challenge khai sao, YouTube o kok sai tongma slai, ADC headquarter o ano office o rohor de, a rohormani Delhi simani, governor no siman copy ano office theke tlang tang bai de. Abo kirinan kuno kok kwrwi. Takhukrok. Chini nijoswo village secretary niyok khainani bagwi chwng nidi montri siddhanto naharnani bagwi thang tongo. Village secretary chini wngnai, village ni ja rang phaimani chini Tipra. Kwbangma tolao rwlai tikha muso khwi hwnwi nai. Aboni bagwi sabdan ang sai tongo buini chukilio ta kwlai di, chini bubagrani mungwi kwbangmano hamya sanai, kwbangmano hamya sanai, chwngno belai thoknani kalai wngjak sukha. Chwng 72 bosoro bubagra, bubagra hwnwi swngpaio age. Bubagrani boyos se borok 42 bosor siko. 72 bosor swkang boro hwnwi swngo. 72 bosor swkang bo boro saimaya da achaya kho. 72 bosor swkang bo achaya kho, bubagra achaya kho. Abo sono saimaya da hisab, bini boyos tabuk 42, 42 bosor swkang achai drop, abo 72 bosor swkang boro hwnwi swng tongkha. Ang nono swngkela, O Kanchan Purba Devi bai, majari gre me nwng phuru, nwng khe boro sa, nwng aphuru tangwi sana rwngya sa, nono swng swngkha ta, aphuru bo nwng haikhe agreement ta khlai dini sai mankha mla ta, chwng nwng hai police, nwng hai buka hai khe question khlaina hinkhe chwng khlai mano, chwng khlaiya, chwng aphuru siyako, chwng khai siyako, achayako. Khajani takhuk tei bukhuk song, bui swi musuk khwn phano kha bainani kok kwrwi. Borokno hingsa nangkha hinkhe hwnaino, sanaino, paiya hinkhe sanaino. Aboni bagwi chwng bwskango agugwi ma thanai, bubagrani kok thaisa muitu narwkdi, mayungni ukologo swi swngnai, a swino riphiriknai, chwng bwskango thangnani lamano tai kebengdi, chwng thanjani ma tongnai. 2023 final match. BJP, CPM ses, o kok chwng muitu ma narwknai. 2023 final match, BJP, CPM ses. 2023, Tipra Motha free, Tripura rajyo o. O kokno muitu ma narwknai. Chwng CPM khlai naikha, IPFT khlai naikha, Congress khlai naikha, waisa phano sodar manya. Ukuluk ukuluk mang. Vote manani phuru khe chwngno bwskango rohoro, manwi paikha hinkhe chwngno ukologo ri rohoro. Haini bagwi chwng tabuk chini bubagra, bubagra chwngno ukologo phano tongthwng, tabuk chini bwskango tongnai chini borokno borok, omo se chwng bisas, omo se chini poito, omo se chini phan. Chwng poito chanai chini borok chwngno thokok rwglak, chwngno nosto khlainani bagwi nai bo bwskango phaiya. Bo chwngno mwthangnani sui sui mukti rwnani hinwi se phaio. Chwng haini bagwi 2023 jora thansa ma wnglainai. Chwng tini oro jodi khwtwng maya, pakhina nok maya, nok maya, chakiri bodli khlai maya, ang neta maliya, bo mano hwnwi nai kaklaikha hinkhe, o kubuni borok, kubuni borok sujuk ma nunai, a jaga hinkhe chwng teibo deprive wngnai. Chwng teibo deprive wngnai. Hwnkha hwnkhe chwng tamo wngnai, buphuru chwng thansa wngba, chwng jokhon bipodo kwlaio, aphuru simi se thansa wngo. Chwng kisa hamte hamte tongkha hwnkhe chwng niji bai niji khel khlai laiya, datino pogwi thang laio. Haini bagwi tabuk kaham tongtwtwi phano chwng puitu ma chanai. Chwng tini ani bwsa bwrwino Agartala phano, Udaipuro phano, college o porinani rohorkha hinkhe, saichung bara tongkha hinkhe, bwkha khep khep, nogo phaiphuru, thangphuru, nogo aro bara tongphuru da, ani bwsa rape khlaijakno, rape khlaijakmani pore bwtharjakno, bwtharjakmani pore hinkhe lamao accident wngwi thwio hwnwi sajagano, kuno bichar kwrwi. Kuno bichar kwrwi, lama sal kwthang kwthang, pun swi tokno porjonto chwng bwthar rakya, borok borokno bwtharwi nai, on camera on khlainai, borok on the camera bwtharwi nai chwngno phunugwi tongo, chwng nugo, chwng mungsa khlai maya. Tini Madhobari o kokjakmani, Madhobari o je panch jona kokjaknai, a khorokbano IPFT bai BJP sorkar kuno thangwi khus suno khlai naiya, borok bahai obostha tong. tong. Tini chini TTAADC o chei Tipra Motha phainai, sorkar wngnai, 5 mas ni bisingo borok khorokbano chwng chakiri ri rwkha. Chini dophani bagwi nai guli nango, chini dophani bagwi nai borok khlaio hwnwi nai. Norok jotono nukha na, ei 5 mas ni bisingo. Haini bagwi CPM rok tabuk misil khlaio, tamoni misil khlai saida man, tamoni slogan rw saida man. O 4 bosor Tipra Motha rok bai aswk samung kaham kaham khlai man, khlai man, khlai man hwnwi. Hakhe se borok misilo. Bongni misil ni slogan se tabuk. Om kunu slogan hai kha. O 4 bosor Tipra Motha rok bai aswk samung kaham kaham khlai man. Ari norok khlainani khlai maya, chwng khlai man ta. Norok khlai maya khe maya, norok tamo birodhita khlai ba, lachiya da norok. O 4 maso bahai khe aswk samung kaham kaham khlai mano ni slogan rwnai, baling hai topi kwchak kwchak sobunai ongkhorwi tonglai. Agi norok 25 bosor tongphuru khe Tiprasani kunu khlai maya, Tiprasani bagwi mungsa prokolpo khlai maya, yang Khumulwngo, yang parao phaikha khe kok koto koto, chini bagwi hai khlainai, rinai hinwi Khumulwngni jokhon thangkha hinkhe battery aste aste down wngte wngte Agartala Khoyorpuro sogwi kha hinkhe no battery switch off. Switch off! Melar ma to sida kabai thupjak hai. Nilar khwnana simi, khwna tam tamo khlainai. Tei nino phaikhe aste aste yang Khoyorpur laikhe twrwk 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 battery charge kaisa kaisa khe bari phainai. Khumulwng wngkhe tang tang wngwi tongphai. Ar khe si. Boron chakiri mano bo. Bahai khe wngnai. Tabuk khe borok tangwi chakiri naya. Tangwi ostom tei official o kok borok no daya. Norok tongphuru tangwi andolon khlaiya. Norok tangwi saya. Je kendro sorkarni sindro phaijak, proposal phaijak, nongni ADC o khomota rwnani bagwi tamo tamo nang, bahai bahai khe nai, bo bo department no norok no rwkha hinkhe. Nongni khomota barinai, abo se kunu nangya hinwi sai rohoro. Kok thaisa bai kunu nangya. Tabuk khe je 4 mas siko chwng phaimani, tabuk khe odi khomota rwna nangnai, hai khlaina nangnai hinwi chao. Norokni phan tongphuru khe ta khlai di, tak bui khlai phuru khe khlai di. Bong amba khiphuru khikorok suya, khubiphuru khikorok suma haya da. Hai diba, je phan tongphuru khe saya, rajyo bo CPM, ADC o bo CPM, para o bo CPM, school o bo CPM, college o bo CPM, aphuru khe switch off. Tabuk kunu jaga kwrwi kha, thaichuk rok, thepung rok, sari ma khe sari thangkha, ta khe pete, pete, pete wngwi tongkha. Haini bagwi borokno puitu chanani kok kwrwi, nong yang south o CPM tak phano kwrakma tongkho. Kwrakma tongkho nong yang Bangladesh gana, ayang ni hawa phai tongo. Sabdan, CPM tei waisa phai phika mane kwpalo kirimiri khe swina kase. Abo nukjak glak, ulo nukjaknai, bobishoto nukjaknai. Abono no hwno kwpal hamya. Abono no hwno kwpal hamya. Norok jodi saisung saisung kwpal hamya khlainani muchung khe, norok CPM no vote rwi mano. Phiyaba norokni logi logi chwng jara CPM no vote rwya, chini bo kwpal hamya wng thangchinai. Tangwi chwng bo Tiprasa. Haini bagwi chwng thansa tongnai, chwng CPM no tei vote rwliya, chwng last fight, mankha ba mankha, paikha ba paikha, tomo mo chini last fight, chwng thansa khe khlainai hinwi bubagra sama jagao chwng phan rwnai ma khlainai. Asa khlaio norok jotono bubagrani khorangno uar uano, bubagrani yapri no yapri baksa khe sewinai, bini yapri rak rwano tei bo je phunukmani lama tei himwinai. Chwng chini bubagra je phunukmani imang abono mukthang khlai thani nai, bubagrani joto sob bhumika chwngbo bini logi khoroksa sipai hinwi nai, bini logi tongwi nai chwng ulo sai manai jat. Aphuru bubagrani logi chwngbo tongo, chwngbo fight khlaio, chwngbo choba khlaio hinwi nai chwng ulo thinango sai manai jat. Khajani takhuk tei bukhuk chwng bubagrani je lama phunukmani abo kintu aswk laite saya, aswk kwlai saya. Norokno ang sanani muchungo bubagrani je phunukmani lama, abo lama kolok, a lama rimi, a lama busu gwnang, a lama ni himwi thangnani tuknai. Aboni bagwino chwng yak bai yak romwi nai, yapri baksa khe, kha thansa khe, kok baksa khe himwi nai chwng a lamao punno ma khlainai. Tei bara kok saliya, norokni bwskango oro phaikha hinkhe-no kwbang khe mai chari khibjaka, maya gwnang. Ang babimani o jaga kala deba ba kosom kosom jengna hwnwi borok tongmani. Ha kwchwng kwchwng nugwi nai kha srangkha. Tei norokno CPM no vote rwani hwnwi uansuk tongmani norok rwglak, karon ang saiman thangkha norok ulta biporit jat. Haini bagwi jotono no tei waisa kha kaham tei chobani chibai yapharwi ani kisisa kok samani oron mwthangkha. Jotono no hambai, Tipra Motha ayuk lokthung. thung, Bubagra ayuk lok thung, khulumbaikha. Guest hisabe chini Deputy CEM chini Sir Animesh Debbarma no ani kha bai khuk bai belai belai pai phlaiya hambai ma rwo. Tei iro phai manjajak tini chini MDC ani colleague chini Sir Uma Shankar no bo ani pai phlaiya hamjakmung yapharo. Tei hambai rwo chini loge phai manjakjak aswk kwchalni chini Tipra Mothani member Manav Debbarma, tei chini oro tongo Central Committee ni YTF President, tei Central Committee ni Vice President, tei Central Committee ni bibinno adong rokno, tei bumung khuliya jotono pai phlaiya hambai rwui. Ang belai kok saglak, chini oro tongnai borokno kok sarwna nangnai, tamni hwnba chini chief guest ni bisingtwi chwng kwbangma kok salainai. Aboni bagwi ang belai kok saglak, kisasa sanai. Ang puilano norokno sana muchungmani abo se tini chini takhuk tei bukhukrokno kaisa jinisno sana muchungo je tamni bagwi chwng Greater Tipraland nangkha, tamni bagwi chwng Maharaj tamni bagwi chini loge fight khlainani ma phaikha. Abono sana muchungo takhuk tei bukhukrok. Tini o 70 bosor dhore tini CPM, BJP, IPFT hindi, Congress hindi kwbangma khlai thangkha politics o. Kintu chini borok dophani tongmung kuno din swlai maliya. Aboni bagwi chini Maharaj chini loge phaijak, chini je birmang nangjagwi tongmani jorago, jate chini borok dophani ostitto rokha khlainani bagwi chini bubagra chwng bai baksa pal ongkhorjak. Aboni bagwi chini bubagrano pai phlaiya hambai. Tei tini ma sao chwng thansa nango. Tini o chwng thansa jodi kwrwi hwnkhe chini ha dopha kwmai thangnai. Tini sana muchungo chini iro tongnai agini simi CPM jara khlaijak tong. Tini o tamo hin mul power rwnai. Tini o bibinno dhoroner korok sai tongo. O jagao ang sana muchungo, 25 bosor jokhon chai thang phurubo, kintu borokni sorkar tong phurubo kuno mul power nangya. Tini obo hai chini borokno thokok mang, thokok mang, tini chini borokni je orthonaitik chwng durbol wngtwi wngtwi tabuk jora tei chini borok dopha kwmani nai tongo. Aboni bagwi chini bubagra norokno kaisa kok sao, o kok wngkha thansa wngdi. Thansa jodi tongya hwnkhe chwng kwmai ma thangnai. Aboni bagwi chini borok dopha aswk din dore bugi tongmani chini bubagrani khorang khnaui thansa wngkha. Abo chwng belai belai no kwpal kaham. Tini o phainai last fight hwnwi sao chini bubagra. Tei 16-17 mas tongo chini bagwi. Bubagra last fight hwnmani, o last fight o chwng joto pal baksa khe tongna nangnai. Chini Greater Tipraland chwng ma lana nangnai. Tamni hwnba chwng jodi Greater Tipraland chwng naiya hwnkhe 2026 salo delimitation wngnai. Delimitation wngnai pore chini borok dopha kwmai thangnai. Aboni bagwi chini dopharokno ang sana muchungo je Greater Tipraland chwng tamni nang. Aboni bagwino nango, chini ostitto rokha khlainani bagwi nango Greater Tipraland. Aboni bagwi ani khajani takhuk tei bukhukrok, norokno ang o kokno sana muchungo, paithakni lorai, 2023 ni lorai chwng ma khlailainai, chwng pal baksa ma wngnai, chini dophano mukti khlainani bagwi chwng Greater Tipraland ma larwklainai. Ani khajani takhuk tei bukhukrok, sana muchungo, dirgo din chini dopharokno bwswk jora thokowi tonkha, politics khlaite khlaite chini borok dopha kwmai thangwi tongkha. O politics khlaiyawi chini jatini je ostitto rokhani lorai, o loraio chwng joto pal baksa ma wngnai. Abono sani muchungo, tinio chini dophani bagwi, chini ostittoni bagwi chwng Greater Tipraland nang, takhuk tei bukhukrok. Ang kwbang kok sana muchungya, karon chini aksa hakchalni chini Deputy CEM phaijak, bini bisingtwi chwng kok khnalainai. Aswkno sawi chini bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, jotono khulumbaikha, hambai.